Idaun taya pu ing misang ini para king kapasalamatan da ri Bayung Sunis nang San Iñigo Choir, Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Garcia family, Dan Concepcion, Vicky and Lawrence Sarmiento, Gregorio Santos Jr., Erlinda Santos, Harold Valencia, Daisy Garcia, Rita Bundalian, Cecilia Daquel and family, Noel Careso and family, Mrs. Merlinda Aladin and family, Mr. and Mrs. Reynaldo Pineda and family, Angelo and Lara Perez, Maria Belinda Enriquez, Barangay Captain Joel Capil for feeding program. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Grace Santa Ana, Mark Anthony Duya, para king birthday nang Christine Daquel, para king quick recovery nang Frank Aison, Chadrick Salunga. Yabe tala naman pu ring kaladua da ri Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuaño, Among Teodolfo Tantengco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Senior, Edwin, Josephine, Joselito, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Jose, Regina, Avery, Gregorio Senior, Faustina, Crislin, Hermihildo, Juana, Sister La Purisima, Celestino, Liwayway, Crisanto, Abelino, Cristina, Francisco, Iluminada, Gracia, Wilfredo, Tomas, Barbara, Virgilio, Lita, Mario, Nilda, Francisco, Domingo, Haji, Lino, Maria, Benjamin, Rita, Eduardo, Edwin, Juanita, Segundina, Javier, at ding maldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka anti murin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting Banal a Eukaristia, atiu tana pu king katlu nang Domingo ning pamanyubling mebie. Damdaman tala ring aduang alagad a bigu, mumuli at babalik king Emaus. Ing Ginu, king kekatang kabiguan, abayan na katamu king pamaglakad, pamalinawan na katamu, at ipagkalub ne ing keyang sarili kabang pipirasuan ne ing tinape. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ginu, ika ing kapayapan mi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ika ing Paskua mi, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing bie mi ding makasalanan, Kristo, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, tumula ya sanang e mu nanu ing balayan mu busal ning mibayu nang pamibiebie, ban ring sablang mipamatulan king pangasubli na karela ning maligaya mung pamanampun, manaya lang mipnung kapanaligan ampon kapasalamatan king aldo ning pangasubling mie king kapupusan ning panaun. Iti ngan pu aduan mi, Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. King aldo ning Pentecostes, tinalakad ya i Pedro, kambe da ring 11 a apostol, at nganang migsalitang masikan karing tau. Kabalen a Judio, at ikayung sablang manuknangan keti Jerusalem, Pakiramdaman yu ku at ipaintulut yung sabian ku kekayu nung nanu ing kabaldugan na niti. Tingiran yu iting sasabian ku, memalen ning Israel. I Jesus ning Nazaret, ya ing taung tinubud na ning Dios. At ing keyang pangatuburan king Dios, mipakilalang masala kekayu king kapamilatan da ring mala, ding makapagmulalang bage at ding waga depat na ning Dios king kapamilatan na. Ikayu mismu balu yu iti, pablasang keti mismu busal yu karin mepalyari. Ing Dios, king sarili nang kaburian at kabiasnan, telaga na nang makapauna king meyabie ya Jesus kekayu. At ikayu, pete ye inyang pepaintulut yung ipaku re king krus ding marawak a tau. Dapot, pepasublian neng mie ning Dios. Linigtas ne king upaya na na ning kamatayan, uling e malyari kapilanman ing bihaga ne ning kamatayan. Uling sasabian nang David ingil keya, "Ikit ke ing Ginu atyu king arapan ku kapilanman. Atyu king dane kung wanan ban e ku maligalig. Pauli na niti, mesaya ya ining pusu ku, at ing dila ku daralit yang mipnung tula. Ing katawan ku, meyatdanan ya namang matibe kapanayan. Uling e ka painggulut king kaladua ku, at e me paburen king labuad da ring mete. Ni e mu ipaintulut king ing kekang banal takman yang kasiran. Pepakilala mu la kanaku ring dalan a painturu king bie, at kapnuanan mu ku king tula uli ning atyu ka king siping ku." Kapatad, e na alingad ning ninuman i David a kekatamung pipumpunan. Mete ne at mikutkut. Atyu ya pa busal tamu ing keyang pansyun. Anti na ning metung yang propeta, at balu na king ing Dios pengaku na't simpa keya ing gawan nang kayalili na bilang ari ning metung karing keyang palipi. Ikit na nang makapauna ing daptan na ning Dios. Inya ing keyang sinabi makainggil king pangasubli nang mie ning Kristo. Ya kabud itang sasabian na, "E mi paburen king labuad da ring mete, makikatawan yang e takman king kasiran." Binangun ne't pepasublian mebie ning Dios iti mismung i Jesus, at ikami ngan testigu kami kaniti. Mitas ya king wanan na ning Dios at tinggap ne keya ing Banal a Espiritu. Antimo ing pengaku na ning keyang Ibpa, at ing akakit yu't daramdaman ngeni, yapin itang kalam a tutugtug nang labis-labis kekami. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Itamu pu. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. O Dios ku, ingatan mu ku, uling keka ku magsantung. King Dios kakung sabian, ika ing kakung bukud panginuan. Ika, Ginu, ing bukud kung bibandian, ing tula a kakung pagnasan, karing gamat mu, atyu mayap kung kapalaran. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. Ing Ginu kaku yang purian, uling kaku babie yang mayap a kausukan, kakung kaisipan keya yang tatayran, busal naman ning kabengian. E ka malyaring kalingwan ning Ginu, uling parati yang atyu king siping ku, matatag ku at mayumu ku. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. Inya ing pusu ku masaya ya, at matula ya kang kakung kaladua. Pati pamikakatawan ku panatag ya. E mu ipaintulut ing miras ku king karinan da ring mete, ni e mu ipaintulut king ding kekang kakaluguran, dungdungan de ing kutkutan. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. Ing dalan painturu king bie, kaku pepakit me. Siping mu atyu tulang alang kapante, ing saup mu magdalang tulang alang kapupusan. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Ing ausan yung Ibpa ning manalangin kayu, ya ing Dios a mamatula, alang pamangabiran karing tau, agpang king depatan na ning balang metung. Uli na niti, gamitan yu ing mabilug yung bie keti king yatu, a pansamantala yung tuknangan king kagalangan keya antimong Ibpa yu. Uling balu yu nung ninu ya ing meging bayad na ning pangatimawa yu ketang bie alang kabaldugan a amana yu karing kekayung pipumpunan. Ing meging bayad na, e metung a bage a malyaring milako ulaga, kalupa da reng gintu o reng pilak. Mitimawa kayu king alang kaparang ulaga na ning sakripisyu nang Kristo, a mengaring metung a biserang tupang alang dungis o nanuman kapintasan. Pinili na ne ning Dios bayu ya pa melalang ing yatu, at mipakilala ya kareting tauling aldo alang-alang kekayu. King kapamilatan na, maniwala kayu king Dios a pepasubling mie at pepaligaya keya. Inya ing kasalpantayanan yu at kapanaligan makapaminsan ngan king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. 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 Aleluya, aleluya. Ginung Jesus, linawan me kekami ing kekang amanu, at palablaban mu king lugud ding pusu mi, kabang pakisabian mu kami. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. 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 Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King aldo mu ring ita, ing mumuna nang aldo ning parminggu, ding adua karing alagad papunta la king baryung ausan dang Emaus. Atin yang 11 a kilometro dayu manibat Jerusalem. Pipagsalitan da ing sablang bage milyari. Kabang mipagsalita la at mikukutnanan, linapit ya i Jesus at mekiagnan ya karela. Ikit de dapot e re bitasang akilala. Kitnan na lang Jesus, "Nanu ing pipagsalitan yu kabang lalakad kayu?" Tinuknang la, mipnu lang lungkut, ngana keya ning metung a milagyuan Cleopas, "Ikayu namung dili karing manuknangan Jerusalem ing e makibalu karing bage a kaybat-aybat pa mung mengapalyari karin." "Nanung bage?" nganang Jesus. Pekibat da, "Ding bage mengapalyari kang Jesus ning Nazaret, ing propetang mayupaya king dapat at amanu king arapan ning Dios at ding sablang tau. Diniman da re ding kekeng pekapamuntuk pari at ding makatua na ning balen, ban miyatulan kamatayan at pepapaku re king krus. Ya pa naman ing asahan ming magligtas king Israel. Subali pa kanita iti ya ing katlung aldo manibat inyang milyari ita. Mebigla kami king belita ra ring mapilan a kayabe mi. Minta la kanu king kutkutan nanding abak a maranun at e re disnan ing bangke na. Migbalik la at sasabian da king menakit la kanung anghel a sinabi karela king mabie ya i Jesus. Minta la naman king kutkutan ding mapilan a kayabe mi at makanyan pin ing disnan da. Dapot e re naman ikit i Jesus." Kanita, sinabi nang Jesus karela, "Kapurul ya naman a isip. Anggang ngeni e yu pa paniwalan ing sablang inula da ring propeta? E wari kailangan ing Kristo dumalan ya karing sablang bage iti bayu ya lungub king keyang kayarian?" At selese nang Jesus karela ing masasabi karing sablang kasulatan tungkul keya, manibat karing libru nang Moises at karing kasulatan da ring propeta. Miraras na la king baryung karelang pupuntalan at pepawaga nang Jesus ing isundu na pa ing pamaglakad. Dapot pinigil de. "Tuki na kayu pa mu pu kekami, e na kayu susulung, lalbug ne ing aldo at maralumdum na." Inya tinuki yang sinalangi karela, inyang kasalu ra ne king pamangan, kinangwa yang tinape, at pepasalamat ya king Dios, at kaybat pemirasu ne ing tinape, at binie ne karela. Mibuklat la mata, inyang at akilala re king ya pala i Jesus. Dapot bigla yang mewala king panimanman da. Ngara king metung at metung, "Inya pala, balamu milalablab kata pusu, kabang paksabian na kata king dalan at lilinawan na la kekata ring kasulatan." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Tingkung kuta. Mebigu na kayu? Mesawi na kayu, ne pu? O bekat kareng katubale tamu, kapamilya tamu, pota atin nang mesawi o mebigu kekayu at balu tamu nanu ing kabilian da, ne pu? Kekami kasing pari, maralas deng kutang ini. "Among, ot megpari ka?" ngara. "Sawi ka? Bigu ka keng pag-ibig?" ngara, ne pu. Dios ko, ngakung makibat, keng santing a ini, ngaku. Mabigu ka? O, sige, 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 sige. Subukan yu. Kokontra kayu? Ali la, o yan. Kaluguran kung kapatad, ing metung a taung bigu, ing metung a taung mesawi, neng kai maglugmuk ya at lungkut ya at mababa yang moral. Balamu mu milako ne sikanan, mangainaya, uli na nitang kabiguan a delanan na. At tatandanan ye pa pu ing milabasan Domingung Ebanghelyo? O, yan na naman. Tino na mang-Alzheimer deng tau manibaug. Dinan ya kasi, wari ing Ginu, ing kapayapan manatili kekayu, ngana. Linub ya king metung a lugal, metung a bale a makakabat a pasbul. Pakakandadu kanu ing egana-gana, pakasarangan ing egana-gana. At atsu la karin ding alagad. Bakit? Bigu la e. Migkulung la, tatakut la kareng Judio, pablasang ing Ginung Jesus mipaku ne king krus. Nung pete reng lider, ninung tutuki? O ila nang tutuki kanyan. Kaybat ing misyun a malambat da nang papasyag, balamu ala nang kwenta, kasi ala ne ing Ginu. Mesambut na la, meyari na ing sabla para karela. Pero ali, ing Apung Ginu, pepalto ya karela at pigkalub ne ing kapayapan. Pero the point is, kabang bigu la, sinalikut la. Kabang bigu la, migkulung la, ne pu. Ini karanasan da naman deng keraklan kekatamu. Potang bigu ka, neng kai magkulung ka. Pansinan yu pu reng anak yu, reng apu yu. Sung migkulung ya keng kwartu yan, aro, heartbroken ya. Mipagkawani la siguru ning kayang boyfie ampo ing girlfie, ne pu. Buring sabian, atsu ya keng kilub ning kwartu. Nung subukan mu makiramdam ketang pasbul, nananu ya, metung ya sabian yan. Aray ko! Nana. Uling atsu ya itang sakit keng lub na, ne pu. O yan, ing metung a bigu, magkulung ya. Pero atin pang metung, yapin pu ing ebanghelyu ta ngeni. Tumakas ka. Lakwan mu ing sabla, ne pu. Takasan mu ining problemang kabiguan a ini. At ining depatan da reng aduang alagad, uli na nitang ala na, yari na, mesambut na la, ala nang e ne sumulung ing misyun a yan, anya, muli na kami, magbalik na kami Emmaus, tumakas na kami mu. Pero pota palang bigu ka, pota palang sawi ka, ing Apung Ginu e na ka lakwan. Makiagnan ya pa muring lumakad kayabe mu. Antabayanan na ka pa murin king dalan. Anya pin pu ing dalan pauli Emmaus, dalan ne ning kasalpantayanan. Mialiwang klasing dalan a ating kabaldugan, ne pu. Alimbawa, den pung kasing edad ku, ampo reng matua kanaku, balu re ini. Ing EDSA, e ya kabud dalan yan. Anyang February 1986, ating milyari ken. Nanu kasi? Very good, children. People power, ne pu. The bloodless revolution. Ay, meging matagumpe, pilang tau ing misanmetung ken, bang kanita akamtan ya ing kalayaan pasibayu. Anya ing EDSA, ausan ya namang Freedom Road, ne pu. Uling karin taya tikman ing kekatamung freedom. Yan ing dalan na ning EDSA. O ing dalan ning manibaw. Dalan ne ning kabuisitan. Na potang dumalan ka ken, e malyaring e ka magbuisit. Pero, o ing buring sabian, balikan tamu ing sabian tamu. Ing dalan ning Emmaus, yapin ing dalan na ning kasalpantayanan. Pangabuklat da mata dening aduang alagad. Nanung milyari? O ini atlung bage. Na potang atsu ka king kabiguan, king dalan na ning kabiguan, e ka migaganaka kasi e ka magdili-dili. Abayan na ka, makiagnan yang lumakad keka ing Apung Ginu. E mu isipan ing ala kang kayabe, nune atsu ya ing pekamagaling dili, ing kekang tune kailangan makiagnan yang lalakad keka. At ing kadua, pamalinawan na keka ing sitwasyun. Pamalinawan na keka nung nanu ing kabilian mu, ne pu, at nung nanu ing kaburian ning Dios para keka. Nya keni kabang dalan, paksabian na la at mamalinawan na ing sabla karela. Pisyag ne ing libru nang Moises, ding kasulatan ding sablang propeta, at melinu karela. Nya ngaran sinabi bandang tauli deng aduang alagad, anya pa na kabang kasabi te king dalan, balamu milalablab kata pusu. Detang pusu dang mengaina, detang pusu ra pung bigu, detang pusu rang sinuku na, bandang tauli milablab la, misindian lang pasibayu, mikatetagan, mikasikanan lub pasibayu keng pusu ra. O ita ing kadua, itang aslagan na ka at kaybat pabalu na keka, paintindi na keka ing kabilian mu, ing sitwasyun mu. Pero ing katataulian, pakilala ya keka. Makananu de kanu akilala? Anyang pirasuan ne ing tinape. Because this is the life of Jesus. Bread broken and shared. Atin mu naman ing hamun na. Kasi kabud akilala re, bigla yang mewala king panimanman da. My reflection on that is, nya mewala ne kasi ika naman. Your life should be bread broken and shared. Mabigu ka, pero itang kabiguan a ita, karin ya mapipirasu ing sarili mu, bang kanita midake ya kareng aliwa. Kaluguran kung kapatad, o ining mayap nang balita ning Apung Ginu kekatamu ngeni. Wa, daralan tang kabiguan, pero king dalan na ning kabiguan a yan, ing Ginu atsu ya busal tamu, makiagnan yang lalakad, papakit na kekatamu ing kabilian tamu, at king katataulian pakilala ya anting tune tang kalasag. Nya pin pu ing kekatang dalit a pakibat, atatandanan ye pa, ali yu ne, ipasyag de. At agnan-agnan taya pung arian ing kekatang pamigunam, itamu ngan pu, ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ibpa ning Ginu tamung sinubling mebie, ban para kekatamu ing pangasubling mie mangabaldugan bayung pamibiebie king kasalpantayanan at kapanaligan king maragul nang pakalulu ampon lugud. Nga tangan pung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para king Indu tamung banal a kapulungan, ban i Jesus, paralan ne karing kalam ning Banal a Espiritu. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang opisyal ning balen, ban i Jesus, itubud ne karela ing espiritu ning hustisya at katutuan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing kaladua king purgatoryo, ban king kapamilatan ning pamaitas na banua, ing Ginu tairan na lang iyuli king ligaya banua. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sasamba king tune Dios, balang misasanmetung king lugud ampong pamikakapatad. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. O Dios, king kapamilatan ning kamatayan ning Anak mu, pigkaluban mu kaming kapanayan king bie alang angga. Pagkalub mu naman sana, king kapamilatan ning keyang pangasubling mebie, apakiabutan mi itang bie a paninasan mi. King uli na namang Kristo, Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa mi, tanggapan mu la ring yayain na keka ning banal a kapulungan mung magsaya, ban ikaming dininan mung dalan king anti kaniting tula, kamtan mi ing alang anggang ligayang bubunga na ning pangasubli nang mebie Kristo. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka, O Ginu, Dios a mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Gewa na kaming anak nang sala, a mibangun king bayu at alang anggang bie. Piklat na la ring pasbul ning banua, ban tanggapan ing tapat mung balayan. Ing kamatayan na king krus, ya ing menatbus king kekaming kamatayan. Ing pamanyubli nang mebie, ya ing pamibangun mi king bayung bie. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ning mabilug a yatu kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya, layun makiakibe kami, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas at kamatayan na kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at dinwang ne karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu linupig mu, ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, silbi mu ing bie mi, Ginung Jesus, datang ka, maligaya kekami, king wakas. Aleluya. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud. Kambe nang Leo, ing Papa mi, Florentino, ing Arsobispo mi, Pasiano, ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaba ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru ning Ginu. Itangan pu. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu anti king banua, mipamintuan ing lub mu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios, Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mi ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa misadsad at king bie alang angga. Amen. Soul of Christ, sanctify me. passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa mi, lunusan meng mipnung lugud ining balayan mu at ding sablang birian mung mibayu sikanan kareting banal a misteryo. Pagkaluban mu la sanang mipaligayan alang kapupusan king panyatang ning pangasubling mie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saglit. Pasibayu pu dintang tamu king katlung Domingo na ning bulan at balang katlung Domingo, manyawad tamu pung kasaupan para pu king Archdiocese, ali pu kekatamu, ing pung bulan na ning Abril, abi ya pa mu rin pu ing Alay Kapwa. So, retang e gana-gana pu kekatamung limus, karetang kekatamung alkansya ning penitensya, karagdagan la pa pu reni kanyan, uling maragul ya pu ing programa na ning sakop. Kaba pung mag-second collection, bustan yu pung i-report ke kekayu ing statement of income and expenses for the period ending March 31, 2026. O reni pu. Ing total income pu derived from mass collection, 138,934. Ing pung mass intention, 16,650. Baptism, 44,900. Wedding, 36,000. Canonical documents, 5,550. Mortuary, 13,500. Office donation, 4,500. Online donation, ay atin ne pu ing online, 1,070. So, ing total tamu pu, 261,104 pesos. Kareta pu ring kekatamung linub for the month of March. At keni pu reng kekatamung expenses, operational expenses, 141,000. Parish rectory related expenses, 69,000. 64 pesos and 63 centavos. Ing pung egana-gana expenses tamu is 210,064 and 63 centavos. I-less taya pu ketang gross income, which is 261,104. Ing pung excess from income over expenses is 51,039 pesos and 37 centavos. Ngeni pu, pitnan taya ita, ing pung 50% will go to the parish fund, that is 25,519.69. And the 50% share will go to the parish priest discretionary fund, that is also 25,519.68. Ini pu ing parish fund, ing pu pera na ning kekatamung pondo ning parokya. Funds available as of February 2026 is 136,579.65. Total expenses is 71,588.50. Ing mitagan pu, 64,991.15. I-add tala pu kanyan deng donations a 1,000, chapel and organization monthly dues, 4,800, ampo ing 50% na ning bulan na ning Marsu, 25,519. Egana-gana pu ing total balance da as of March 31 ning parish fund, 96,310 and 84 centavos. Pasibayu pu, deni pu maka-post la keta pu king bulletin board, at nung atin kayu pung kutang, feel free na lumapit pu kanatu, ne pu. Dakal pung salamat. Ikaw pung kutang? E, kapagal ku meg-report, ala nang kutang. Lalakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.